Siu Tamon, Tơtŭk, Sang Mô VBC. Anai, blang Đà Lạt anai. Đam mê cái, ở đâu nó cũng có. Đây là bản thân mình nhé. Đây, người hát thì cũng bản thân mình nhé, mọi người. Đây là Hai yơh tuh, ta mơ̆ yơh nè. Dŏ năm ôh, dŏ ngui, dŏ boh yơh, wih bơ̆n năm anai, yơh đaŏ yơh. Ê, đây là mẹ, ê, mẹ, Thu đấy. Thu hả? Ê, Thu. Ngă kâo dŏ kơ anai kâo. Yơh, ƀă kâo. Kâo sa ƀai rơ sa glông. Mơ̆ anai kâo yơh tai. Anai, anai, yơh tai kâo, yơh tai kâo. Dŏ dih hă, kâo yơh. Ƀu ƀai, thâo ƀuh hă anai. Dŏ kơ anŭn hă. Anai ƀing ƀu dŏ anai. Hă, dŏ kơ klâo ba, ƀing klâo čô anai, dŏ kơ anŭn yơh. Anai. Hă, dŏ kơ anŭn yơh. Yơh, dŏ kơ anŭn yơh. Anai. Đây là klâo Đà Lạt nha. Một người ở bản thân mình. Coi giới thiệu lắm. Đây, giới thiệu Dược Siu, đàn đàn. Anai, yơh ƀâo lĕ. Yơh ƀâo. Yơh ƀâo. Đây, Dược Siu kâo hơi anai. Đây là YouTube anh Dược Siu nhé. Mă lĕ, kâo bật đi quay lĕ. Đây, đàn đàn dân ca Jrai. Ủa, xe của nhà Dược Siu. Ê, bật, mă, pin, pin, bật, bật, nhai, nhai. Ê, quay. Đây, nói chào mọi người. Trơ anai, yơh. Ta mă čăk čăk lĕ ƀing. Yơh, yơh, čăk mơi, čăk mơi thôi. Mă đa pai hă, gơnam thu đa, mă đa pai anai. Yơh. Đây là mă wơ̆t ta hă, mă wơ̆t năm ôh. Mă đa pai, pai lip đa lŏk thâo, pai. Mă đa pai, mă đa pai. Yơh, mă đa pai. Mă đa pai, mă đa pai. Lĕ pai kơ pai, pai lip đa lŏk. Lĕ kơ ta. Pai la yang wơ̆t mai. Ê, anai, quay, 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 quay. Quay, quay. Yang tơi ƀing ih nơ yang wơ̆t. Ƀôh. Ê, ñu đuaĭ mơ̆ lĕ. Sinh năm 75 nha mọi người. Điều cái gì nữa thì. Đuaĭ à? Kơ anai yơh thâo. Tham hă grăp tŭ anai. Bơ, kơ ta, năm.